روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے ضرورت۔ اراکان کی رکشا میں سب کو مل کر کرنی ہے محنت۔ ہم ہیں اراکان کے سپاہی، اپنی ماں کی رکشا کرنی ہے اب۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 25 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde, ziín ARSO asé, itará dá Mog bagir dormiyanit Mongdur uttore lorai óiye hoódde híinot ziín Rohingyar noujuwan ókkol asé, itará Mog bagit gólibolla saf dedde híinot ziín niki Rohingya koumoré Mog bagir torfóttun zulúm gorédde híin ar Cíyang húdunoré rep goijjé dé híinoré Mog bagir torfóttun kobul goijjé dé híinot ar Jommu Kacmir or zoriya Pakistan dá Indiyar lorair uggúa andecá uçédde híinor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki ARSO re saport gorédde Rohingya báiyain asé, itarar Facebook page or through endilla uggúa hóbor leikké, zibáre 24 tarík Epril 2025 or tarík diyóre tará hoódde, 24 tarík Epril or din uggúa doromor mukabela Rohingya Solidarity Organization, ARSO hoóde ibá dá Mog bagir dormiyani mare endilla Thong Bazar dá Hádi hoóde zaga yíanor murar bútore uggúa doromor lorai óiye Bangladec dá Bormar border or hañsar mare. Ar zibá uggúa niki mukabela óiye íba goto hailla fozor ottót 5 baze 30 minit or mare óiye, 40 minit foijjonto mukabela óiye buli hoiyóre hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar lorair zoriya murar mare bicí uzor ói giyé buli hoi tará lekédde dahá zar beca diya ChatGPT r lekár dóil mikká ma dahá zar de hísafe eddur hoi no fari, kintu endilla mukabela mare Mog bagir membor 13 zon foijjonto moijjé, aró beca bicí zohóm óiye buli hoiyóre endilla tarár page or mare lekédde yíanor yó zana giyé. Ar Mog bagi ziín asé, itará Rohingya koumoré hódor bare zulúm gorér, gór sára bari sára banai féler, din bodin taráttu mone hoódde endilla goríyoré hámla ókkol gorédde hísafe, Rohingya koumor hefazotolla átiyar dóijje dé hísafe, añára ítarar loiyóre mukabela gorír. Ar ARSO r torfóttun hoódde añára self defense goróiya, ar añára nizor koumoré hefazot goríbolla nitti terrorist Mog bagir zulúmor hélaf tíyaiyóre zaiyum. Eén hoiyóre yó hór fúañti fúañti Rohingyar oinno átiyar dóijje dé iínoré yó sáf goríbolla kucíc ókkol gorér buli hoi Rohingya ókkole hoódde yíanoré zana giyé. Ar e hóbor yíanoré sóiyi né naki golti yían añárar torfóttun konfam gorí no fari. ARSO r torfóttun zibá uggúa statement niyalar nombor híbar mare mesej di sailam, kintu juab no donor zoriya mamela yíanor babote hoddúr sóiyi hoddúr golot yíanoré konfam goríyoré no farir. Ar Mongdur uttore ARSO dá Mog bagir dormiyanit óiye, ar 23 taríkka Mongdur doine Merulla mare ARSA dá Mog bagir dormiyani mare mukabela óiye, endilla Rohingyar fóuj ziín asé itará loiyóre, Mog zalem terrorist asé dé itará loiyóre zobordost ehón mukabela ór ar muúntu yó beca bicí óibo buli hoiyóre endilla Rohingyar siyasotdar ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ar zibá niki Butidongor Bihamu asé, híte goto hailla Mongdor mare aiyóre, ziín niki Rohingya ókkol asé, itaráre farar mare dhakiyóre endilla uggúa emarjensi boithok boiyóre Rohingyar nojuwan fuain ziín asé híin fara sai saiyóre 30 zonottún 50 zon foijjonto, ek farattún yáto 30 zon, fara dhoóñr óile 50 zon, endilla hámoka Mog bagir héçe training dibálla buliyóre endilla za foribó buli hoiyóre Mog bagir bihamor torfottún héndilla order giyé hoódde yíanoré zana giyé. Ar goto hailla 24 tarík Eprilor din farar zedún niki sei farar óicomu ókkol asé de iín beggúninore dhaikké ar dhakiyóre endilla hotábattára hoiyé buli hoiyé, zibá niki Bútidongor mazé Mog bagir bihamu asé de híte uttoror zedún bihamu ókkol asé, farar óicomu ókkol asé, farar zimmadar ókkol asé, ítara beggúninore ek zagar mazé dhaikké, ziyán niki Hawar bil asé, Mongdur uttoror gínore Hawar bilor ziyán niki gáñthi asé, yíanor mazé dhakiyóre endilla mocora goijjé, ziyán niki Nemiye Chau hoó, yíanot mocora goijjé, ziín niki Mongdu doinot mazé asé de hítararé, ziyán niki Aledenjor gáñthi asé, yíanor mazé Háñccuradar gáñthi ziyán niki asé, yíanor mazé endilla mocora goijjé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar mocora híbar mazé uccé de uggúa Ruáingaye hoódde, pablik zedún niki asé ítarattún decór zimmadari goríbolla buliyóre, toloiyar mazé pabon goríbolla, Bútidongottún endilla Ruáinga zedún niki asé beca diya, endilla Mog bagir mazé goliyóre nojuwan fuain ókkole nizor zimmadari ókkol adai gorér, ar tuáñrattún endilla Mog bagir mazé goliyóre farar farar zimmadari ókkol endilla fara mutabek 30 zonottú 50 zon Mog bagir mazé hámoka gola foribó buli hoiyóre hoódde yíanoré yó zana giyé. Ebbe hom az hom 30 zon óile ek farattún diya foribó, ar dhoóñr dóite gile, mele dóite gile, bonor dóite gile 50 zon diya foribó, iín hámoka diya foribó, no di no faribó. Morot fuainor dóite gile 18 bosórottún 45 bosór ówa foribó, maiyafuainor dóite gile 18 bosórottún 35 bosór ówa foribó. Ar endilla hárek zonottún hámoka 45 dinor dóre training ókkol diya foribó, ar kessúttún 90 din diya foribó. Ar decór zodi hefazot goródde óite gile security lla buliyóre ziín niki ham ókkol asé, iínoré hámoka tuáñrattún fura gorá foribó buli hoiyóre endilla Ruáinga ókkolore Mog bagir torfóttún order diyóre giyé goi hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara aró hoódde, tuáñra training dito aibólla, dhakibólla ziín niki asé iín añára no aiccúm, tuáñrar farar mazé zimmadar ziín asé ítara goríbo de, ar héndilla nosar dóite gile hítararé dóribo de yó hítara, gunái loibo de yó hítara, añára no bazi fán, añára bola zuri golair héng goiyóre no bazi fán, añára alok tákiyum, farar zimmadar híine goríbo, ziín diya foré tarár zimmadari, tuáñra farailla ókkol kúci aile aiyó, bola zuri aile aiyó, héndilla hísabe tuáñrattú hámoka aá foribó, eén hoiyóre yó, hoiyé hoódde yíanoré zana giyé. Ziín niki Ruáinga ókkol asé ítara hoódde añára ekzoinna hamoiya, góror mazé ar manúic nái, híbaré yó hámoka zaa foribó buli hoilé yó, aññí hamoiya ekzon así, ar aññí zodi zailé goi añár beçi fuaindóre honíkka saibar honó rasta nái, héndilla halotot Mog bagiye no maner, eén hoiyóre yó Ruáinga ókkole hoór. Ar nizor beçi fuaindé yó zaito no der, kiyólla zeén tará training dito zai, ítarar ar honó hóbor nái, ítararé fara security dibálla buliyóre matailé, kintu ítarar training fura óile mottor lorair moidanor mazé lamai di féle, kessúr mora dal no aiyé, endilla halotor mazé añára keéngoríyoré taráre training dibálla loi zaitam, eén hoiyóre endilla Ruáinga ókkole juab dedde yíanoré yó dahá zar. Endilla ziín niki Mongdor uttor dhákottún ziyán Ngainchong asé, yíanottú Ruáinga 30 zon Eprilor 1 tarík 2024 or mazé Mog bagiye dóriyóre loi giyé goi, farar hefazotolla buliyóre training dibo buli hoiyóre loi giyé de, endilla aijjó ítarar honó hóbor battára nái. Ziyán niki Hawar bil asé, Hawar bilottún 27 zon 2024 Eprilor 5 taríkka loi giyé de, ítararó honó hóbor nái. Baade ziyán niki Céyu Biyañ asé, yíanottún Ruáinga 11 zon loi giyé goi. Maricor 18 taríkka endilla Ngakkúiya ziyán niki asé, yíanottún 20 zon loi giyé goi. Me macor 15 taríkka endilla Ucinca ziyán niki fara asé, yíanottún 27 zon loi giyé. Zulai macor 17 taríkka ziyán niki Ruáinga Lada Yekuattún 32 zon foijjonto loi giyé. Ar Miu U Yekua ziyán niki asé, yíanottún fañs zon loi giyé. Ogost macor endilla Mongni farattún 14 zon, baade ziyán niki Sidda fara asé, yíanottún 22 zon, baade Ruatáike Yekuattún háñt zon, Cúezattún 12 zon, endilla ziín niki Ruáingga ókkol loigiyé, itaráre loigiyé de asé de, ar hítarar loi honókkada taalukat, hóbor battara, tará naki ziyata asé, naki mori giyé goi, tará naki military mare, endilla mukabela mare cóhid ói giyé goi, inor babote honókkada malumat nái de hísabe, basi asé de Ruáingga hítara yó zaiti beca beci dhorar, kessúye héndilla nozaibólla saá de ítara mura goittó saár, kessúye Bangladecór híkka zaiyóre sára loibólla kucíc gorér, héndilla hálot loiyóre hás goríyóre ziín niki Ruáingga ókkol Mongdu mare así, ítara zindigi gorédde yíanor yó dahá za. Héndilla hálotor mare Bangladecóttun Ruáingga ókkol Mog bagiye zimma loiyóre Arkanor mare lizaibó hoódde hían keéngorí óit faribó? Yíanor babote Ruáingga ókkol báfiti báfiti sintar mare, feçor mare bát nozar buli hoiyóre Bangladecór kemor mare asé de Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Aró Ruáingga ziín niki Bangladecór kemot asé, ítara wafes zaibólla honókkada aijja bout bosór ói giyé goi de honókkada toiyari nogoré. Dine hamar, mace hamar, inore háiyore furai fele, zeçé hamar, héçe furar, kintu wafes zaibólla honókkada rasta nogoré, naki nizor laçi cura loi óile wafes zaibar héndilla yó toiyari nogoré, yáto diplomesi loiyore zaibólla héndilla yó toiyari nogoré de hísabe Ruáingga ókkol keéngoríyore Arkanot zaiyóre zindigi gorí faribó? Ar zailé yó Moge héndilla drone loi, guli loi, héndilla kuli loi, héndilla gorí goríyore zulum goríbo de hísabe añára zaitam keéngorí yíanor hálot báfi orani zair goi. Eén hoiyóre Ruáingga ókkol ziín niki kemot asé, ítarar torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Ehá, ziín niki héndilla Hindu taba ziín niki asé, ítara hás goríyore Kacmirottún ziín niki balazuri kanunor baáre Kacmiri ókkolore zulum goríyore Indiaye kobza goijjé de zaga ziín niki asé, inor mare héndilla ziín Indiar military ókkol asé, ítara Musolman ókkolor uore beca beci zulum ottasari ókkol gorédde yíanolla buliyóre, héndilla Kacmiror mare beca diya Musolman ókkole átiyar dóriyoré Indiar hókumot loi wafes mukabela ókkol gorédde aijja bout bosór ói giyé goi, aij foijjonto mamela inore hál gorí nofaré. Héndilla yíanottún goto háftar mare ziín hodún manúic tourist ókkol héndilla asé de ziín TRF buli hoiyóre resistance force ziín niki asé, ítarar torfóttun héndilla tourist hodúnor zagar mare zaiyóre hamla ókkol goijjé. Ar TRF zibá niki asé, ítarar hotá óilde Indiar hókumotor torfóttun project goríyore héndilla baárgua manúic aníyore añárar zominor mare héndilla gór banai der, hókumotor torfóttun bajet diyore taráre takotola banar, ar ziín niki eriyar bacinda asé, ítaráre zulum ottasari ókkol gorér, fúañti fúañti tarár zaga zomin ókkol sáin goríyore ítaráre der, ar thiañ ókkol thaime thaime bajet ókkol der, ar ziín niki eriyar estaniyo ókkol asé, ítaráre héndilla zulum gorí gorí beca diya ziyól anar mare foóñsar diya yíanolla buliyóre, añárar torfóttun héndilla tourist ziín niki bekanuni goliyóre héndilla kobza goríbolla kucíc gorédde, ítaráre hámla goijjé de buli hoiyóre TRF or torfóttun héndilla elan goijjé, kintu hítara elan gorédde híanore no maniyóre Indiar hókumotor torfóttun iín Pakistanor hókumote gora baiyé de buli hoiyóre Pakistanor uore elzam lagaiyóre ehón Pakistanor ziín niki taalukat ókkol asé, iín sáf gorí siri felaiyé, zedún niki Pakistani Indiar mare asé, iín beggúninore 24 góntar bútore Pakistanot zaibolla order diyé, fúañti fúañti Pakistanot asé de híinore yó Indiar mare wafes dhaki feledde yíanor dahá zar, zibá niki Pakistanor foreign minister asé, íbaye hoódde e mamela iínore kessú Indiar diplomats ziín niki Islamabador mare asé, ítara hodún dhoilla bodhoilla noiya propaganda goríyore héndilla Pakistanore hosúri dibolla buliyóre héndilla hodún mamela propaganda gorér, ziín niki Kacmiror mare hámla óiye, iín Pakistan loi honó taalukat nái, ar Pakistan loi taalukat asé buli hoi ziín Narendra Modir torfóttun héndilla noiya propaganda, yar age lóti yóre héndilla fozzat goríbolla kucíc gorédde íbare anjam der, ar zibáre ki fanir uggúa razinama asé, ibáre Indiar torfóttun zettót mare añára ibá báñgi felaiyé héen hoiyé, Endilla zodi honókkada faisala Pakistanor hélaf goródde óite gile, Pakistane híyan larair dawot diyé de híyan buzíbo, ar zendilla gorí fare, ar ekkada takot loiyóre Pakistane Indiyar hókumotore juab diyaibó buli hoiyóre Indiyare endilla Foreign Ministry office or torfóttun hoiyé. Ar din niki Kashmiror mazé hamla óiye, hínor honó sobut fottor nái, bos bana elzam lagadde, gale hoile noóibo, en hoiyóre Pakistanor defence minister ziba niki asé, ibaye Al Jazeera mazé interview diyé de, héçe hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ehón Indiyar mazé vote time aibar agottún Indiyar ziba niki Hindutva team asé, itará Kashmiror mazé hamla goríbolla, baade pablikor nozoriya ar mikká bodoli di vote ódde Hindutva asé de, inor support loiyóre Narendra Modi zitibolla, ar Amit Shah ziba niki asé, itar zin niki crime asé, inore luwaibolla kucíc gorédde en hoiyóre Indiyar musolman ókkolor torfóttun endilla media ókkolot hoódde yiánor yó dahá za. Ar zin niki endilla Mog bagir duwá membore Arkanor ziyán niki Pallawa town asé, Pallawa town or mazé duwá ciya maiyafuare rape goijjé de hín sóiyi buli hoiyóre, ziba niki Kaintuka buli hoiyóre asé, Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé de, itar torfóttun mediyare hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar hítar torfóttun hoódde e mamala yián Pallawa town or Sinsinwa ziyán niki fara asé, yiánor mazé óiye de, ar óiye de mamala híbar mazé ze duizon fóse endilla maiyafuare rape goijjé de hín ói, ar hítarar hóbor faiyóre din íbar lótiyóre Mog bagir team e tará dunúzonore dóriyóre raikké, ar ítarare ehón saik gorér, ar e mamala inor babote sóiyi insaf faibolla zentará niki crime inore goijjé, ítarare kanuni torika loiyóre zobordos sáza diya zaibo, en hoiyóre Kaintukar torfóttun hoiyé. Ar mamala yián Epriler 5 tarikká házinna 5 baze 50 minitor mazé Pallawa town or Sinsinwa ziyán niki fara asé, yiánor mazé óiye de, en hoiyóre Kaintukar torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.